الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال. Къинхетамечу, къинхетам бечу АллахӀан цӀарца. Хастам бу АллахӀан, Ӏаламийн Эла волчу. Ас салават-салам дуьллу АллахӀан лай а, элча а волчу Мухьаммадна, цуьнан берриге а доьзална а, асхьабашна а. ХӀай лараме хьовсархой, АллахӀера салам-маршалла а, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. Дуьло, тахана цхьа тамашийна къайле Ӏамайо вай. Пайхамарна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цхьана дийнахь цхьа зуда гина хиллера, маьждиг цӀанорна чӀогӀа терго еш йолу. Нах дӀа а бохуьйтий, маьждиг дас а долуьйтий, тӀаккха и маьждиг цӀандеш хилла цо. Цу белхаца гӀараяьлла а хилла и. Цхьа къен миска зуда хилла и. Цхьана дийнахь елира и. Цунна докъа ламаз а дина, буьйсанна дӀайоьллина хилла цара и, пайхамаре, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаам а ца беш. Къен зуда ма хиллий и. Пайхамара хаьттина хилла цунах дерг, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха вукхара аьлла, шаьш дӀайоьллина иза. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, аьлла: «Соьга хӀунда ца хаийтина аша и елла?» – аьлла. Кхин терго ца йина хилла-кх цара. ТӀаккха ваха а вахана, цуьнан кош тӀехь докъа ламаз дина цо. ХӀунда? ХӀунда аьлча маьждиг цӀена латтош цо хиллан дела. ХӀокху хьадисега ла а доьгӀна, тӀаккха вешка хаттар дийр ду вай, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оццул терго йина хӀунда хилла те цу зудчунна аьлла. Шина сахьихь жайнахь Абу ХӀурайрата, Дела реза хуьлда цунна, дийцина аьлла деана, цхьа Ӏаьржачу зудчо маьждиг цӀандора. Пайхамар и шена хаа ялаза хан яьлча, хаьттина цунах хилларг. ТӀаккха асхьабаша аьлла: «ХӀай АллахӀан элча, елла иза», – аьлла. ТӀаккха пайхамара аьлла: «Соьга хаам хӀунда ца бина аша?» Цуьнан гӀуллакх цхьа дай динчу санна хаам бина ца хилла цара. «Гайтал суна цуьнан каш стенгахь ду», – аьлла цо. Вукхара гайтина, тӀаккха цо докъа ламаз дина цунна. Цул тӀаьхьа аьлла цо: «Бакъдолуш хӀара кешнаш шайна чохь болчарна боданах дӀадуьзина ма ду. Бакъдолуш АллахӀа, сийлахь веза ву и, нуьре дийр ду уьш царна, аса шайна динчу ламаза бахьанца». Хаттар ду хӀинца. ХӀунда дина хилла пайхамара, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна, цу зудчунна оццул терго? Дера хилла цо йинарг сийлахь Ӏамал хиларна. Иштта Ӏамал хилла и, и бахьанехь ша пайхамар цуьнан каш тӀе а вахана, докъа ламаз дина хилла йолу. ХӀун Ӏамал ю и? Маьждиг цӀандар ю-кх. ТӀаккха хьоьга а ялур ю-кх и Ӏамал, цхьана дийнахь йина а. Шу маьждигехь и цӀандеш белхало вуй? Ву. Цуьнгара цхьана дийнахь хьайна пурба а даьккхина, нуй схьа а эцна, айхьа цӀандийр дарий ахь и маьждиг? ВаллахӀи, иштта гӀуллакх сайн дахарехь цкъа а дина ма дац ас. ТӀаккха де и цкъа мукъане хьайн дахарехь, и мел ял хьайна хилийтархьама. Имам Нававис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах, нагахь санна цхьана дикан некъ буьйцуш хьайна хазахь, хьайн дахарехь цкъа мукъане а де и, и лелочеран охӀлунах хир ву хьо. Цкъа мукъане а де и. Цкъа мукъане а цӀанде маьждиг. Хьо хиъна Ӏаш волуш, хьайна цхьа мас, я пелаг, я кехат, я муьлхха а кхин нех, гӀум караяхь, хьайн кисана а йилли, хьо араваьлча маьждиган арахьа дӀакхосса и. Амма баккъала а цхьа хаттар дан лаьара суна хьоьга. Хьо маьждиг чу воьдуш, хӀун олу ахь? Вайн массарна а девзаш долу доӀа доьшу-кх АллахӀан цӀарца, салам-маршалла хуьлда АллахӀан элчанна: «ХӀай АллахӀ, ас хьоьга хьан комаьршо йоьху», и араволуш олу. АллахӀан цӀарца, салам-маршалла хуьлда АллахӀан элчанна: «ХӀай АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш еллахь суна», иза маьждиг чу волуш олу. Дика ду. Хьо чу воьдучу хенахь: «ХӀай АллахӀ, хьайн къинхетаман неӀарш еллахь суна», олу. Дика къамел ду, пайхамарера деана бух болу доӀа ду и, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. للكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا. Иштта кхин цхьа доӀа а ду. Ахь и суна тӀаьхьара олуш, дагахь Ӏамадойла лаьара суна. ХӀунда? ХӀунда аьлча и доӀа ахь дича, хьо шайтӀанах ларош ву. Хьоьга ламаз дӀатоьттуьйтуш мало йойтург хӀун ду? ШайтӀа ду-кх. Хьо къинош чу эгориг хӀун ду? ШайтӀа ду-кх. СагӀа ца дала хьо пис воккхург хӀун ду? ШайтӀа ду-кх. Хьоьга Ӏуьйкъа ламаз дуьтуьйтург хӀун ду? ШайтӀа ду-кх. Хьо къинойн, Ӏесаллин некъа а вуьгий, хьо дохко вийларе вуьгург хӀун ду? ШайтӀа ду-кх. Дика ду тӀаккха. ХӀокху доӀанца АллахӀа ларво хьо шайтӀанах. ХӀун доӀа ду и? ЛадогӀа хьайна хьадисега. Пайхамара боху, АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна: шух цхьамма маьждиг чу воьдуш алахь, хӀара хьадис Абу Дауда дийцина, Албанис бакъдина и. Шух цхьамма маьждиг чу воьдуш алахь: сийлахьчу АллахӀца ларло со, цуьнан сийлахь юьхьца, цуьнан чаккхе йоцу паччахьаллица эккхийна долчу шайтӀанах, аьлла, тӀаккха шайтӀано олу: иза сох ларвийр ма ву дерриге а дисина дийнахь. Юха а олу ас и. Нагахь санна шух цхьамма маьждиг чу волуш алахь: сийлахьчу АллахӀца ларло со, цуьнан сийлахьчу юьхьца, цуьнан чаккхе йоцу паччахьаллица эккхийна долчу шайтӀанах, тӀаккха шайтӀано олу-кх: дисина дерриге а дийнахь и сох ларвина ма ву. И аьллачу дийнахь хьо шайтӀанах ларвина ву хьуна. Сийлахьчу АллахӀца ларло, АллахӀан сийлаллица, цуьнан сийлахь юьхьца, цуьнан чаккхе йоцу паччахьаллица. Вуьшта аьлча, шен юьхьиг йоцуш волчу хьалхарчун паччахьалла ду и. АллахӀ хьалхарниг а, тӀаьхьарниг а, уггаре лекханиг а, уггаре гергарниг а ву. Иза массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш а ву. ТӀаккха цхьанне дӀаяздо вай и. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. Иза хьо маьждиг чу волуш эр ду ахь. Хьо маьждиг чу воьдучу хенахь хӀунда доьху ахь АллахӀе хьо шайтӀанах ларвар? Иштта чӀогӀа, цу кепара тӀе а чӀагӀдеш. ХӀунда аьлча хьо хӀинца АллахӀан дуьхьал хӀуттур волун дела, ткъа шайтӀано даимна а некъ хедабо. Даимна а хьо АллахӀан тӀевуьгу некъ хедо лаьа цунна. Ткъа ахь ламаз дола ма-диннехь, дуьне, бераш, даьхний, йохк-эцарш, белхаш коьрте туьйсу цо. Я цхьа гӀайгӀа, бала, синхьовзам, холчухӀоттар дага туьйсу, хьан ойла ламаз тӀе ца ерзийта. Цундела АллахӀа, сийлахь веза ву и, ламаз доьхкуш хьуна само ян йолу дош делла. Ламаз доьхкуш хӀун олу ахь? СубхьаналлахӀ олу, я ла илахӀа иллаллахӀ, я алхьамдулиллахӀ олу. ХӀан-хӀа, ца олу дера. Ткъа хӀун олу? الله أكبر. Олу-кх. АллахӀ ас ойла еш долчу дуьненал а воккха ву. АллахӀ ламаз тӀера сан ойла дӀахьийзош долчу берашал а воккха ву. АллахӀ ас ойла ечу йохк-эцарал а воккха ву. АллахӀ дерриг дуьненал а воккха ву. Со хӀинца массо а хӀуманал а воккха волчу хьалха дӀахӀоьттина. Цундела суна мегар дац уггаре а лахара долчуьнга сайн ойла дӀахьийзийта. АллахӀу акбар. Бисмилла дийши ахь. Цул тӀаьхьа цхьа сурат дийши ахь, дика ойла а еш. Юха а сурат чекхдолуш, хьан ойла юха а дӀаяхьа гӀорта мега шайтӀа, я юха-юха а тийсадала мега и хьан ойла дӀахьовзо. Айхьа рукуӀ деш, юха а хьайна само йо ахь. الله أكبر. Аьлла, тӀаккха рукуӀ дийр ду ахь. ЦӀена ву сан сийлахь Дела, аьлла, АллахӀан сийлалла дагайоуьйтур ю ахь хьайна. ЦӀена ву сан сийлахь Дела, аьлла. ТӀаккха сужудехь АллахӀан возалла дагайоуьйтур ю ахь. ЦӀена ву сан веза Дела. ЦӀена ву сан веза Дела аьлла. ТӀаккха эттахьиг доьшуш, диъ аттахьият эр ду ахь. АллахӀан аттахьият, АллахӀан элчан аттахьият, айхьайн аттахьият, бусалба нахана аттахьият а. Сийлалла АллахӀан ю, ламазаш а, иштта дика мел дерг а. Маршалла ду хьоьга, хьайн пайхамар, иштта АллахӀан къинхетам а, цуьнан беркаташ а. Маршалла тхуна а хуьлда, иштта АллахӀан дикачу лайшна а. ХӀай лараме хьовсархой, ойла ламазан тӀе а юхучу де шайн ламазаш, хьаста а луш, тӀаккха шайн Дела реза вийр ву аша, веза-сийлахь ву И. Марша Ӏойла, тӀедогӀучу декъахь гур ду вай, АллахӀера салам-маршалла а, Цуьнан къинхетам а, Цуьнан беркаташ а хуьлда шуна. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. انظر إلى الكون الذي في كل شيء ذو اتصال، واسأل لماذا دائما، واشغل فؤادك بالسؤال، واسمع حديثا شيقا يروي حكايات الجمال، تلقى نظاما شاملا قد زاده رب الكمال. اسمع لها في جهرها واشدو بها.